Ito po. Ito pa. Ito pa. Ayun o, walis o. Kunin mo yung ano, walis. Dapat tanggal natin sa anak mo muna, baka di sa anak mo. Tapos walis ka dyan. Ayun o. Ayusin mo. Dali na. Ayusin mo yung pagwalis. Ganyan, ayusin mo. Yan o, yan pa. Yan pa, marumi. Yan o. Ayun pa, yung kulay asul. Ayun o, yung kulay asul. Galing mo eh. Yun na. Yung plastic.